Шкулсем ачасене кӗтсе илме хатӗр пулӗҫ-и? Нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсене тирпей-илем кӗртесси мӗнле пырать? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Канашра пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа сӳтсе яврӗҫ. Канашри улттӑмӗш вӑтам шкулта ӗҫ вӗрет. Пӗлӳ ҫурчӗ пин ытла ачана йышӑнма хатӗрленет. Ӑна тӗпрен юсама республика хыснинчен 17 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа электричествӑпа ӑшӑ тытӑмӗсене тата чӳречесене улӑштарма, урайне ҫирӗплетме палӑртнӑ. Юсав икӗ тапхӑрпа иртӗ. Ҫитес ҫул шкул ҫурчӗн ҫамкине тата тӑррине ҫӗнетӗҫ. Строительсем графике ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Республика ертӳҫи шкул картишне те йӗркене кӗртмеллине асӑрхаттарчӗ. Михаил Игнатьев Хӗвелтухӑҫ микрорайонӗнче пыракан ӗҫсемпе те паллашрӗ. Кунта хулана хӑтлӑх кӳмелли программӑпа ҫуртсен ҫумӗнчи лаптӑксене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Ҫакна валли бюджетран 18 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса кӑҫал тӑватӑ вырӑна ҫӗнетмелле. Хула тилхепине тытса пыракансемпе ирттернӗ тӗлпулура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑна хастартарах хутшӑнма каларӗ. Ҫавӑн пекех ҫынсем энергоресурссемпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлеменрен парӑм виҫи 35% чухлӗ ӳснӗ. Шыв пӑрӑхӗсем вӗсем кивелсе кайнӑ. Ҫавна май эпир капиталлӑ юсав ӗҫӗсене тумасӑр авари пулнӑ хыҫҫӑн кӑшт юсав ӗҫӗсене ирттернипе вӑл ыйтусене татса параймастпӑр. Ҫавӑнпа та Канаш хули вӑл Раҫҫей Федерацийӗ шайӗнче правительство комиссийӗ урлӑ тухса паянхи куна моногород ятне илчӗ. Укҫа-тенкӗ эпир уйӑратпӑр очистное сооружение валли те, ҫулсем валли те, дворсене капиталлӑ юсав ӗҫӗсене ирттеретпӗр, тротуарсене тӑватпӑр. Хула пурнӑҫне улӑштаратпӑр лайӑххине тесе каласшӑн. 2020 ҫулччен Канашра сакӑр инвестици проекчӗ хута каймалла. Ҫакӑ 300 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май парӗ. Халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа вара сакӑр миллион ытла тенкӗлӗх пилӗк проект пурнӑҫланать. Ҫак укҫа-тенкӗпе ҫулсене юсаҫҫӗ, ача-пӑча лаптӑкӗсене парка тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗн грантне 12 миллион ҫурӑ тенке хула нушисене татса пама усӑ курӗҫ. Чи малтан насус станцийӗ валли тата канализаци тытӑмне тасатмалли хатӗрсем туянма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.